Nimbaga rabi tayo amin apo. Amin apo. Dito yung umuna nga maibasa ni Propeta Amos. Ngiti ko na maikat ibilad na nga mamadto. Ito agsubli ka jay Huda ko na panggadang babaan di panangipatom. Jay mamadto. Ada mamadto kada kayo? Awan? Dahil di amang ko, awagan dati mamadto. Taapaya na minsan, basta adyan mo, ngam adda event nga na minsan, adda napasama ka na minsan, dainan ko, dagiti aantik, balbalakan dagiti agudong, taga-barbaryo kang garot. Agpaili da, apayan, panda ka no gumatang ti asin, tamuyo no da kami, no sakbay ti panag, imbag kanya kagararamid kay ti asin niya, da kayo natati may naglako ide. Katata, no sakbay kami ti panagtutudo, masapol nga kaadbon mi basit ti lebon mi nga asin. Giayan mi. Kasi pre hanggang makaudong, hanggang nga makapaili. Masapol nga yan adumi ti lebon mi nga asin. Kakunada, dahil di amang ko dyan mo, nangalalaan na may tilaing na. Kakunada, apaya papanan nyo, kunana kada gijay da antik, maglanga kada inang ko kada, dahil di inang ko kada gijay. Apaya agudong kami, apaya ka maggatang ti asin. Kino umay tatada kita aglako asin ko nana. Kawang pay mo text idi, awang pay mo messenger idi, awang pay mo timayde idi nga pangkam aglako kang ti asin di ubaw, kawang pay mo tinagkas jay na pagamon adadat jayon nakasusuon ti labba dagiti aglako ti asin inya ko naklangarudon nagtadali ngam hanamad nga amo awang pay mo idi nakitan. So ngam adu dagiti event nga ibagbagada nga mamadto. Magdapay na minsan ada na pang nagsilaw ti medyo ayan mi ngamin. Taltalon at napagayusan ti danog dyan ti nabagbaba di alog kung nada di ayusan at napan nagsilaw di may sangam na tayo na ikamang di ayan may amoy ti asar inasadan na kano di kas labinting ti matana na dalag nasadan na kawas imbaot na asar tirurod na nagkikiniburan na reta nga dalag awan kunana ti bigat isaang mo tatayag ti nakalaan ti kas labinting ti matana kasla nagkuribot at rin kasla pagsayot na nagawid ang dagtan ni kung so nagbilbiliban da diyan mo pay mo ngalalan na tilaing nadatang lakay kamay may sana kas ano pa nakaalan na dayta nga dalag nga imbaot na iso nga kunada kung adu dagiti kung kunada nga jamon nya damanan ko palagi da adu dagiti kung kunada nga mamadto kunada mamadto sa bali mo tay ti fortune telling di ibagana na niya masabayad niya pam-reading mabalin. Ngay ko kitain yung tagpapalad kay to kanyang di pang reading mabasa na ditoy ugad ti imam no si di karakter mo no si asin no ka mabaling nga basa ni jay ngam di bagada nga sika buma ng kanto ore no kasano ta kamayat na tata ugad ta imam no sadot kanya nga ron kasi ka makaasawa kang tudwa apay nagsara iti ka lang nga mayang anak ka mailaan ang modan nga makaasawa ka madimot na dagijay nga dagiti ni padto-padto nga daytay nga sika nagto di Europe adam diti kung kunada ni mapapadnan sa baji kaya po nagto ti eroplano nga paglugan nami so nga hangga agab abroad apo inya laeng maten apay awan lati Amerikano mga padpada palad mo dayi ati mati dayi fortune telling kunana dayi kala ko ma ipadto na di masabayan ti tao kay isumot yan di pampanunot yan haan nga usto na dyan kala apa inya di madina na dyan kurang ti talat kini Apo Diyos ngam na di basaan na no si asinno ka no papilit ka no nalaka ka maupupay no daytay medyo na gulo ti mabasa na dayjay ta itilubong pa ti psychology kung mabasa na rin ngam di fortune telling nga ibagana nga kastoy ti pagbali na dayjay nga mamati ngam dayjay ipagtunan kung kuna na dagiti propeta idi panawon da propeta Amos anya dayjay kastoy to aggubat to ti lubong umay to taapaya isuda gamig ka pinaltiingan ti Dios no anyan to ti mapasamak iti pagilyan da kay isuda garod ka nabayagdan nga na ikoskospil nabayagdan nga na langlangi na adipen da idi kon agsaw ti Dios kadakwada ibagahan na kadagiti propeta na nya ti kayap na nga ngayon kanyan ti kayap na nga mensahe dahil ti kaslamod dagiti propeta kas di ti pagtudahan ang dati individual na tao nga ibagam di kas di ti
katatao na ay pagbalinan na haan. Kas jet iba'y bagbaga da propeta Amos na panagipat to ay di panawunda. Na umayto ti mangisalakan, da tayo nga tao ti Israel, mawaya-wayaan tayon to, marukatan tayo, da kayo nga nababa nang, dagayay. Da kayo nga natuturay, maipababa kayo to, kasi ti ibagbaga da, ti panagbalay ginto ti Diyos. Iti lubong da, tana na adipan da nga iti mo't ibanghelyo tayo, iti daytoyen ni empatudan, timmao ni Kriston, datuyen imayan. Tatan, sa bali mga klase ti padto dato, mga padto ngamin. Takunana, ni Apo Jesus, inyag da ti paralitiko. Sakit, paralyze. Kanya ti kunana, your sins are forgiven. Napakawanan ti basol mo, nagsasaudan. Ngamin kanyada nga Hudyo, iti pamati dagiti kakabsat nga Hudyo, haan mo mabaling nga ibaga kanyada dayjay. Uno saan di pa ilapan ng ibagam nga ti Diyos no kunam kuman ka, ti Diyos kunamon ka haan, bawal kanyada apo. Ti apo kunam ngam ti Diyos kunamon imbagam ti nagan a Diyos kanyada bawal maikontra iji pamati da. Anyan tulaka di pa nang ibaganan nga napakawanan ti basol mo. Napakawan ti basol mo kunana ka nagaanabaab dan maikontra iti Diyos dayta. Ad da nga pinanakan na, anya tinaramid na, anya tinalaklaka. Napakawad na basol mo, no? Bagkatan ta idam, tagawid kan. Panagnagak kada kayo kunana nga, adda pang makawa, adda pang nakabalin ti anak ti tao dito'y lubong nga mamakawan ti basol. Impakita ng ti kina Diyos na, anya tinaramid na, bagkatan ta idam, agawid kan. Ay, kada yun na paralyzan, binagkat na mo ta iddanan kinupinnan, inya ang nagawidan. Kaya nakita ng tibilog ti Diyos na siya kumamod di yapay nga iawid mo pa ilata idami porwak mo tan at agawid kan amo subsubyanan. Kaya impakita na tibilog na kitaan nyo ti kinabilog ti Diyos kanya tayo niya. Nga maapay nga imun una ti amirisan tayo apay nga imun na nga mapakawan ti basol. Apay nga imun na nga di pan nakapakawan ti basol ti ad-adda nga immo na nga inaramid na. Huwag kasi tayo. Nakadado na kita kakabsat tayo. Numalanaan, mapaka-confessar, mapakawan di basol na sumalunat. Tanungan min no daduma, timang pagbalin nga masaksakit kanya tayo no daduma. Uray siya sa salunat ka, agbalin ka nga paralyze. No, di basol, haam mo kayat nga ibatan. No si babasol ka, nga dijay hamo kayat nga ibatan dijay basol no daduma, hamo kayat nga ipakawan no daduma, uno saan idagil mo launa di sobra nga panagpampanunot mo, magilgilti ka, magwaad-ad nga pagsakitin na tibagi. Taado na kita nasalon at tibagi na awan sakit da, ngam no dijay basol, dijay panunot ka makonsensya, magilgilti, uno adda kalkaluban na iso dayjay maapektaran dayjay bagi. Healthy spirit, healthy mind, healthy body ko na dayjay sumurot dayjay bagi. Isugarod nga ti inaldaw-aldaw ka, masapol nga ti umuna nga amerisan tayo inaldaw ka, dalusan di panuno, dalusan di bagi. May isagana di nasaya at nga panagpampanunot. Tano agrereing kapay laeng, dakas hindi pa nagpampanunot, wano na irutan hindi pa nagpampanunot, nakarigrigat hindi pa nagpampanunot, narigat na talaga tibiyag. No ibagam nga, nakakaasi kami, nagrigat tibiyag mi, at talaga ang narigat. Ngayon niya ti kunana nga ro, di panunot di paralitiko, niya timbaga ni Apo Jesus, bagkatan tayo na magawid kan, pimig sa di espiritu na, namatikin ni Apo Jesus, big na panan. Kanudad magamin kasi ka, adda jay ilan sa kay di bagi tayo, kas pangarikan, adda pagbababaw yung mga aramid mo nga kamali. Addahan nga mga yatking ka, kay isuti mangidagdagil kanya nga pampanunutan nga, anda kaya, awanti ka, anda ka mga pakpakanan, pakawanong idan, magnakan. Adda na kita'y mabalin pa'y nga pamilya, kakabagyan no daddo mga kaslala, mangguyguyod kanyang nga mangipababa, italmagdahan da kakayat nga paungaran, kano agpailan sa ka idiyay, paralyze ka maglaeng uray si sa salon at ka. Tati kinaparaliti ko no daddo mga haan laeng nga bagi, haan laeng nga gapot hanggang uray no
kunam nga si sasalon at tabagin, si sasalon at ka nga tao, no paralyzed di panunot mo, di rinam, agbaling ka lata nga paralitiko. Haang ka nga makapagbiag asi waya-waya. Haang ka nga makapagbiag nga si sasayaat. Kas pangarigan ko sika, napagasatan ka na agakam, agturay. Kagapot inlup-lupit na ka idi, di pa nagturay mo, paralyze. Apaya, bumalbalos di jay panagi turay mo. Bumalbalos, siyak tulaang mat, di jay, paralitiko ang kamo lang naragsa. Awang mo lang nasaya at di pa nagserbi. Kala ko mamat ang kalakan niya tayo, siyak tulaang mat. Apo, at dari tayo kala ko mamat daka arubam. Inruruman na ka, si kamot tinakaungar, jibiyag mo haan nga naragsa, kanya di pang panunutan, bumalbalos, ikaarubam, madi, paralitiko mo laang di jay. Kanutad do, matigin na paralitiko kakabsat, haan laang na pisikal. At dapay na kitay, adupay na kitay kakabsat tayo, buy-buya kayo dito ni speaker na kabsat nga naiyanak nga awanti ima na. At dapay di may sa awan imakin saka na. Nung naglaing da pa yan na waya-waya andan, iji kinaparalitiko da, nung di na-acceptad da no si Asino da, naglaing dan, naragsak tibiyagdan na, adda ka ipapanang tibiyagdan, taapaya, na-acceptad da, kas jaydan. Haanda nga na ibalod, iji kinaawan ti ima, han nga na ibalod, iji kinaawan ti saka, nagbiag da lata si waya-waya. Kanudad duma, no di panunot tayo, tinangibaga nga, nang ka, kapoy ka, haang mo kaya day ta, uri pakawan naman, nakang tumula pakawan. Uri agaramid ka na saya, kanda kang tumula nga awatan. No, dahil yun mangiguy-guyod kanya tayo. Haan tayo nga makarukat. Haan tayo nga makaunga. Iso nga dito, ano ka din? Lualo-lupay dito. Uri siya ka ilan lualo, uri siya ka idimot ako. Inlual-lual mo, apo, ikatandikin na paralitiko. Anya day jay, negative nga pa nagpampanunod. Hangkas lang namin si orientation ko ka, alaray tayo, awan pa hanggang agbalay kay, dapat marigrigat ka. Kasi ko, nabigyan ako ikatunday nga negative na panunod. Ako ikatunday di kinaparalitiko. Ako maparalyze ka, apaya, dagura nga maririnak, isot niya hanggang isumahanak makapagserbi ka dagiti tao. Dawaton kini Apo Isus nga waya-wayan na kadita mang balbalod king ka nga sakit tinakam nga iso. Uno saan kinatakrot, akong mat tinalaing di lubong, padasan tay amin. Kanulad duma ka, di kinatakrot mo nga ma-reject, mabainang ka nung maka-reject ka, what for? Apa hindi ka padasan? Kanulad duma, di maguyod, maitaltal, maghaan, rumukat. Dawaton kini Apo Isus, kasla dahil ini paralitiko nagpintas, anya di kunana. Bagkatong da idam ingkan agawid kan nagawid dun asi waya-waya kas jetay kumamot kanagsaya at kumamot ada ye impadto na kumamot kano kumano ni Apo Isus tinang ibaga nga agbalin kanto you will be great agbalin kanto nga naragsak ka tao hammo nga dati kami agbalin kanto nga baknang naragsak ka di haan nya kaya yo agbalin nga baknang nga naragsak kuno kalkalaingan na nga naragsak. Oo, sapay ang tayakay nga ro, barbaring bumanan kayo, niya. Kala, kasapay nga ro, di karigatan niyo mati. Uri kalkalayan na di biyag basta nawaya. Uri kalkalayan na di biyag basta awan manggurgura king ka. Uri ba nang mo aming nga ba nang noong kay kaarobang. Ba nang mo aming nga ba nang no, hanggang mo nga naragsa. Ba nang mo aming nga ba nang no, uri nung kangato amin nga posisyon mo no, ang Diyos ko, awang pa'y makakaaraw, pa'y mangayat nga kaarubang. Uri ko no, nasaya at ako, paralyze na tayo, di biyak tayo. Isugarod nga waya-wayaan na tayo. Nagmayat kumamot ang red ay, ambisyon mo ka, kala kumamot, nagrigat magamin ibagam ijubing. Datanay, dagita, nag-grade 1, grade 6, nag-grade 1, grade 12. Di panunod tayo gamin ka, agbasa ka sa atong nagtrabaho, tap na buma ng kanto. Medyo banking. Agbasa ka, ipapatin nagtrabaho,
Agbalin to nga nabalagi biyag mo, naragsak kan to, makatulong kan to, kadagiti kakabsat mo, iwaragawag mo to, tinasayat ng no, agbak nang kat, agbalin ka nga, rapot, agong, ay sikan amin man naging buko dati, ay sus, ako kawanin mo. Hanggang agbalin nga naragsak, paralitikulat ka nga panagbiyan. Guntat na kakabsat, ditoy. Dahil kumamot, dahil itokit na nagan mo, na isurat ko mga nagan mo. At mayat ko mga tinto pagbalinam, baga ko man ni Apo Diyos nga pagbalinam ka, may sakan to nga mga waragawag, tinaimbag nga damag kadagiti tao. Kasano, itiwagas ti panagbiyak mo, itiwagas ti panakilangan mo, marinada nga kanyang ni Kristo, naragsakan to, amo nga kita, di bagimbagan dagiti kakabsat mo, naragsakan to, te maipakitam ti ayat ka dagiti kakabsat mo. Te kunatayo nan, orkas ano kinabaanan mo, na o magkaarubam, ori magkano sa adotisan ni Kuang na awang mati am among awan na narigat lang ta ori am na ka nga maarariyot da nga makilangan naragsak ka nga ta baka haan naladawatan tayo kini Apo Jesus na anyaman dahi mang tip-tipod anya dahi mang pagbalin kada tayo nga paralyze nga paralitiko anyaman dagiti mangital-talmod kanya tayo dawatan tayo ta ikatan na dawatan tayo ta waya-wayaan na tayo ngam tumulong tayo ibiyag tayo ito ebanghelyo na. Nagsayang garog nga biyag, ulit-ulitan tayo dito. Nagsayang dito nga biyag, imbuhos mo lang sakit pinaka, imbuhos mo lang itigura, nagsayang dito nga biyag nga, impapapapating lang din trabaho. Di ka na ginanahang mo na rin natin, ito na ginanakan ay kanibangkay kan sayang, ikam tabagin, Diyay respeto, ayat itibagi, tiginasaya at tibagi, tapno iwaragawag ti ebanghelyo na.